Ulo khe tei tamsa iko physical wngkha ta hwnkhe bini parents case rwkho romdi hinwi ta. Ang rape rok khaio, ang bini bwsajwkno mane sopre twlang thangdi bo romwi ahoi ta. Bini bwsajwk ano lama o ang aphuru petrol tongo ta, hwnkhe ano call khai rwi sao, naphai dari hari borok hinwi. Hwnkhe ang haino khaikha. Khumulwng hai hwnkhe bata khe bo haikha, ang romwi rok mani twlang ta bo kung thubui lama o. Bo bakhalaina rok naikhe kunu amtwi rok ang salak sakha tini haino bwle bo to. Ebo se. Hwnkhe nwng khe bono ulo boro ton rikha? Ulo de, ulo hwnkhe bini kaka song phai naphaikha. Ni nogo. Aphuru khe kunu jobordosti rok amtwi rok wngkha khani? Wngya, jobordosti khai. Bo se bui bai mani wng paijak hinwi sa. Bui bai paijak. Hwnkhe tam rok bai bwswk wngkha se nokha. Tabuk nwng bono je police romma khe borok nogo thangwi no tangwi romjakha se nwng. Ano twi hinwi tamo khe ang khnama khe ano mane bwrwini ek hwnwi ake hwnwi khna khe tar bai tamo hwnwi khna jo rom phere tlang mane wngkho bukhuk bui twi hinwi khna jo tar bai kisa. Bini gari rok sai mankha. Tabuk yang bini bwrwi khe tam sa sa jobo sa bahai rok. Thangwi norok tangwi thang norok khoroknwi no bukulai nango. Yang phuru nwng kun jobordosti rok tlang? Ang khe hindi public no swngnai aro ang kuai painai tongo, borok nugui tongo, hwnkhe nugui tongkha mang, romwi rok tlang khe sotwi. Hwnkhe ang kunu bwkha amtwi rok khe tlangnai, okol khe ang hai bwle da, okol khe ang hai glak mungla. Buphuru norok omo hai relation mane? O thanai October, 4 week rok wngkha. Puila. Hwnkhe aro bising lai khe norok? Bo message khai, o mane sinima khe aro sini kha Doctor Bazar ta. Hwnkhe malai 4 week hai wngkha nangkhe. Tarpore ano ang ani thani bini number kwrwi bwla. Bo ano bini yak na message khai kha. Nono message khai. Hwnkhe contact number baki masa nang? Bono ang mai post khai ano message ang khai bini number. Hwnkhe ulo khe? Ulo khe bo lai hwnkhe bo ano sari bo ang call khai sakha ta hino kok sanani. Khai khe bo ano khana mela nai na bai din song khe. Bini bai bini ma nai samani la ang pui khe. Hwnkhe aphuru khe borok kuno reply riya hwnkhe back khai thangkha nogo. Thokrok dana to rang phuru nang bwle. Hwnkhe taisa hwnkhe bono simi na phuru bagwi hai. Hwnkhe aphuru khe tang thang nang? Mela phuru abo? Mela ra imo office ro. Mela bo? Koi tarik abo? Abo imo 10, 9ta. Ha? 9ta, 9ta, 10 digi thangba. Horni? Koi tarik? Abo 6 tarik. Horni koita o na phai? Ano, 9ta, 9ta. Abo na phai chana? 9ta, 9ta 10 da. Oron thangba. Ang to mare ke to mare ke bono. Bono hini sawi nang mana phai ja. Ang ko bono kun jogo khai ja. Bere, bere, injo. Mane ta bini bere sadi ko agi ro bere ni. Ano ang thaini ba ko bere, bere agi ko. Nang khe bong nok rok tha? Oro supermarket ro borok rent. Nok malai le men bwswk balokha bebak? 4 week. Soi soi hambai tongo. Bahai khe malai norok? Mane kunu Facebook amotwi rok twiya tana. Direct malai number. Number to ang nai mane bini number buino nai ang message khai. Oh, chini bwrwi se bini thani number nao nini. Ang nono khaio bare. Direct ya message. Oh, message khaio tana. O bwrwi ni nwng boro dolang? Ang mela bunai ni song na phai mela tlang. Mela o do. Bo tlang abo. Bo no. O 6 tarikh o. Sudu mela o do tong no ko do tlang. Mela, mela ni pore hai no ang ko tlang. No tang kha. O bini jobordosti to na bo soi do to. Bo na aro sao na ni ano. Hingke puila hai ang borok bai Priya sao hai ano mane message khai. Ni para bro. Tini tamni bagwi hospital tubujak sa? Rape case ro ani bwrwi ni babu to bono. Hingke ang to rape ya bwle. Ang ani bwrwi lang ang hingke aro mela, mela naina hwnwi call khai rwngkha ang na phai. Hingke ang ani kidnap khai rok hwnwi ko. Bukhuk rok moto yak rok hwnwi khe. Omo hai khaima se kwrwi ang logi ani dar dui tongo. Bono bo khe kwrwi ba hingke aro public rok bo tongo. Tei se chwng khe bwskango ta. Acha, nini bwrwi no nogo twlang kha hai da? Sal bwswk ton kheno? Salsa, hingke sani bini bising na phaikha. Hingke aphuru to bol to thum la sai maya ta. Hingke tabuk no horo da no police rok thangwi romnai? Wngko, 7 tarikh o. 7 tarikh ni horo, 7 tarikh ni horo ta. Nogo da? Tabuk je nini hamjakma bwrwi rok khe nwng bai malai phano malai phaikha? Malai phaikha. Ya, 8 tarikh, 11 mas, 2025, chini Rajapur Police Station o complaint sok phaio. Khoroksa khe bini maino bwsa bwrwi, umor khai 14. Bono ko Boidokani Sagor Debbarma khoroksa forcefully kidnap twlangkha, twlangwi bini nogo twlangwi bono sexually assault khai, mane rape khaikha. Accordingly, case chwng register khaikha. Number khe Rajapur Police Station case number 18, 2025. Tai section 137 2, 65 1 BNS, tai section 4 2 POCSO Act. Case register khlai chwng investigation suru khlaikha. Investigation bisingo chwng je complaint no tongo chwng thik mankha, tai legal formality complete khlaiwi je asami Sagor Debbarma no chwng arrest khlaikha. Tabuk bini bisingtwi complaint bisingo a je complaint manmani bo jaga thangwi mankha je bini a minor girl. Minor girl no bini guardian already ageno recover khlaikha, borok thangwi no recover khlaimani borok je saimankha, swngwi je voter no bini logi. Accordingly, chwng nogo tai fact ni basis je evidence manmani on basis o chwng asami no bini nokni thani arrest khaikha. Guardian ni bwkhaktwi bo hai borok agino silaijak hai khe ang kuno. Obo chwng tabuk saimaya obo investigate bepar. Abono ko je register wngkha POCSO Act tai IPC o. Tai investigation bai chwng to kok gist khlaimaya. Aswkno kok sai tini ko honorable court chwng bono khlainai je appeal. Tabuk a guardian ni complaint ni bisingo tei alada je investigation khlai thino borokni phaisingo bai complaint tong ba obo omo hai kuno specific? Na, abo chwng je complaint manmani according to legal action nai tongo, tai baki investigation ni chwng tabuk set khlaimaya. Tamni bagwi abo city case tai ko mane cherai involve je tongo, abo joto case public discuss khlaimaya. Jen asami bini bumung khe Sagor Debbarma, buphani bumung Horendra Debbarma, bini para klai Boido Kobra para, Lalit Bazar, Bazar thana area klai bono. Sagor, ano mane thokjak logi hini chok kisa do. Hwnkhe ang thangkha, mane ang puila thaya tarpore hwn thago ang thangkha. Nahaka, officer mela thanglai. Koi tarikgo? Koi tarikgo thangno? 6 tarikgo nongna. Time koita rogo thangna? Time hwnkhe 8 bising jak. Puila boro thang? Ang naijakliya. Puila boro thang? Puila hwnkhe punda thaya, dar thangkha ta. Boro? Boro nahani. Boro naha? Dumali o. Sabno naha? O Sagorni bwrwini. Hwnkhe norok Dumali thangmani pore, oroni je norok Sagor bai thangmani pore, Dumali thangwi da, sogwima pore bahai khe phaikha bo? Phone rok da, kun kok rok da sai bahai? Bok first o to call khaina thalaio, hwnkhe haiphuru call khailiya ta, mas malaikha hwnkhe ba. Aro thangwi norok malaikha? Bo naising tongo, abo. Bo naising tongo? Dumali bazaro. Bazaro? Biyang side abo? O market, market to ba, bazar. Lama gana o? A market lama gana nongna bo. Hor phari. O saichung da? Saichung. Hwnkhe no malaikha? Malai koi tam salai, kunda salai kisa malai pore? Kun salai ya, hwnkhe Sagorno koi pai di hinwi rohormani dogan o mane koi kwrwi hwnkhe phaikha bo, hwnkhe chwng thangkha ta. Sabo khe pai di hinwi roho? Ang ri roho. O, koi pai di hinwi no? Hwnkhe o bwrwi gana? O bwrwi gani gana ta baja. O. Hwnkhe koi maliya hwnkhe no? Thalaikha ta, yang phaikha ta mela o. Sabo koi chalo hwnkhe sabo chalo? Sagor no chalo. Hwnkhe no aro bono a bwrwino tubui? Mela thalaikha. Jaga o mela? Office o. Tam mela bo? Ko Thaichram mela ta. Mela o thangwi hwnkhe norok khoroktham no aro bo khalaiya? Khoroknwi ko borok tongo, dolok ta, bung dolok. Age siniya se bung dolok. Hwnkhe aro norok mela rok laikha, laikha. Hwnkhe no aro mela koita phaikha yang nogo? Nogo koita phaikha? Sar tinta rok phaikha ta. Aro? Hwnkhe thakok abo kwrwi. Abo kunu ago mela naiphuru rogo ba yang phaiphuru rogo kok da banglai? Bangya. Phaiya aro nini nogo ang thangya amtwi Sagor kunu jobo a bwrwino tubumani amtwi rok. Kwrwi. Borok gosilai na kunu phai. Bo mane a bwrwi se bono phone khai ri hino phai. Oh, hwnkhe nok thangkha. Hwnkhe o mela naimani pore, a mela rogo, mela pai norok je nogo phaiphuru joto se khaina le. Nwng tongo na bon logi kakya na? Hingke kono twi kwrwi. Joborjosti rok. Hingke chwng MLA no haiye tuni kwlang thangkha bo narwknani bai chwng jani nogo thalai khe ta. Oh, nwng khe nogo thangkha. Tai aphuru do nok phaiphuru tai alka nwng bolo tongsa. Kwrwi. Chwng iko para kaisa halai khe ta, chini para ni bo halai khe tol khai. Chwng jani nogo hablai khe ta, bono bo borok bo wngkha chwngkha narwknani chawkha ba, hingke borok bo thangkha hingke chwng thangma nogo. O khe narwkni je twi phaiphuru kun gosiya rok amtwi rok. Amtwi rok le ya borok mane amtwi semi do, amtwi rok wngya borok tei khe phai borok nogo hap khe chwng jani thangkha. Amtwi phai borok wngya, amtwi rok kwrwi saya. Milai koi phaikha. Milai hai hai te dol khe. Be a bwrwi khe a chwla no sano hamjak rok hwnwi kun sam khwdwk khwna sa. Hala hamjak pho ang mane bo phone kok tamo bini khwna sa. San bo rwjak. Emne to a bwrwi hamjagwi hayo bono. Agor khe kun nono share rok de khai je ang hamjagwi tongwi nan kun nai rok. Share matlab ani bwrwi ni nahanani sakha ta msung ta bini bwrwi ni. Erpor tai nwng tai rogo kunu borok bai joto kha khe kunu. Nini nwng tongkha bini borok tongkha ma hai khe. Hamjakmani bwswk balkha nwng sai mano. Semi abole ang borok hamjak. Nwng sima ka bo simi si. Aphuru no ani bwrwi no khe nahanani sao. 6 tarikh ni sio. 6 tarikh ni sio. Din bai, sarigo twi kha, amo na phai. Abo puila phai bo, a dino to puila phai, age rok phaijak. Age rok phaijak da bole, ta khe ang a din phai, thangmani ang aphuru nukha. Bai, o bwrwi no, mane, romphre somphre hinwi samani khe, ruk rok khao. Wngkha bo mela o khai nunuk bai bo bono kutu kha kwrwi khe dusui kha. Wngkha chwngno. O dusui rwnai khe sabo. Khwna o ta tini ruk rok bai khaui rom talang pho amchwrwk hwnwi. Borok khwna. Iko yang par ni nison kha. Mo hai wngya, mo khot. Wngya, wngya bo. Kaham kwrwng no bro. Kaham kwrwng kwrwng. Kon joborjosti kwrwng ya. Kosi joborjosti kwrwng. Bro hamjak. O salsa nwng thang jora abo, kono joborjosti kwrwng je nwng nukmani. Kha logi tang thangjak bo. Mane bor bai ta. Borok bo tubui oro rape case khaio hwnwi je case rwjakmani yagulo. Je dino 6 tarikgo phaiya bo horo nogo a bwrwino tubui. Aphuru norok koita phaikha saida man? Saimaya, phungo ai saimano. Abo bo basa khaino lapara. Bini baba simi saimano, bo do bini basa nokla pharbla. Hingke sapo buphano borok tongo hwnwi sabo hwnwi ano saita tongphu nogo dogo berjak. Emne 9ta 10ta tang khana. Chwng mamui songya bono songbai baja khai mai khurui rwi tiro. Ang to tongto beng beng to hwnwi. Hingke sao nwng beng twi hai hinwi samani, o ani tini hinwi sao. Sabo mai khurui rwi? Ani bwsala ta bazar o khaiwi khurui rwi ta bono. O phungo rubber rai phaiwi? Rubber rai asiri siri. Hingke chwngbo habrwi ta. Hingke habrwi hingke bo ang thumai khe nok alka. Alka. Ang mani tunri de hinwi sakha de. Yang rwi ma hwno. Hingke dip ang songbai ka bo mai khurui jao kha. Khairok paisa tong tai ko dukan gana ba. Hingke sao ang sajak ko, tong buhur rwnya rwnya ni. Ama ang khela pai rwya sarigo. Sana jora hwnwi sao. Ha nwng sobo rwya sa ha. Sal tini khe rimani ya da tong na tong hwnwi ang hai kutuk tong hata bono. Hingke rwya hwnkhe ar sini kaino bui tok hakya bini pi bai bini kaka phu. Ang khai no ganti bwla kas khai tongo. O horo o kunu gotana mane borok walai mare okrok to tong. Kwrwi, kwrwi. Kain dino aiwi. Walai ya. Norok nukha je bono aro phaimani. Thangwi rok na naikhe. Bophuru nok nangkha. Phung aiwi, phung aiwi mane 9ta 10ta ta. Aphuru bo? Aphuru kai thangwi naikha ta swngwi kha ta. Tamo hinwi swng? Nini para boro, boroni rok hinwi swngkha ta. Ani hamjwk tei masa tongo, darang bwsajwk. Nokha nini bwsa bwrwi tubukha hinwi aphuru saimankha ta? Dogo khulukya ta bo. Hingke chwng habwi tongya khe bini baba simi saimano ano saka ta, to habwi ya ta. Dogo sa ang bo habwi thango phayung tong. Bono saya, ni sagor. Ulo khe sala 9ta 10ta mai khuluk langma rang saimangkha ta. Tamo hinwi sano? Bwrwi tu hinwi. Ang bwrwi hinwi sao ta bo. Nwng hamjwk mama kwlai ta na? Mama kwlai ang kuthuk tong ta, rwidi, rwidi hinwi. Hingke rwiyano. Hinwi sao, di porong jaga sari ni tao khe bui togwi naphaikha. He, amtwi ya, bui naphainani swkang. Nwng jephuru aro simi diba, mane nini bwsa, bwrwino tubukha hinwi. Tubuk borok thangwi nai da. Nwng kok da saka. Saka. Nwng nukha. Nukha phuru. Hingke tam rok sakni bo bai, a bwrwi. O bwrwi bai de, nwng bo class 4 nine hinwi sao, ni bab tam chakiri. Tam chakiri, bank manager hinwi sao, bank manager chakiri khaio. A bwrwi. Ang simi tongya, hamjwk tongo, a bwrwi. Oh. Tamo salaikha? Hingke tai tongkhe chwng ar tongliya, ani bwsla nai tong, nai tong hinwi kubu. Ta thani ta hinwi. Hingke chwng ongkhorwi ta. Hingke boyes rok khe swngya? Boyos khe ano bo 15 sao. 15 bosor sao. Swngjakmani. Cherai hai nuk chikon kotor hai. Chikon sa kerang ta. Chikon sa kerang. Tam boyos kai ron tubu rokon saliya. Sa tong ta, rwi di rwi, biyang tok thai rok no twi hai kutuk tong tai. Ani bwsala o. Engke rwi sao khela thangma thana po hwnwi bol khela thangla je. Nang sandi jora. Da bo bol khela thangwi tongwi phuru khe a boro orono. Ono ta asuk ja, bo tongwi ta bol, ikro mato, school o. Gari.